Wa hadzal baladil amin, Nabi Isa watée ka lheueh seuleusai treun dari Bukét Tursina, wafeuet Imam Mahdi. Neuseumanoe, neupeugaphan, neuseumayang, neutanom. Lheueh neutanom Imam Mahdi, neupeutimang ureuëng na siat saho lé Nabi Isa, dudoe Nabi Isa geulakée idin bak ureuëng ramé-ramé watée nyan, beudôh Nabi Isa neulangkah u Masjidil Haram. Dudoe neuriwang u Madinah. Dalam seubahagian kitab neutuléh, ilikot kuburan Rasul, dalam makam Nabi, dalam raudhah nyan bak kuburan Nabi, Nabi nyang paleng rot keu Abu Bakar ilikot, ilikot nyan Saidina Umar. Bak sagoe nyoe, nyoe lam petak nyoe, Nabi, Abu Bakar, Saidina Umar, nyoe inoe kosong. Neupeugah lé para ulama beudasarkan na hadis cit nyang bahwa Nabi Isa singoh wafeuet gobnyan di nanggroe Madinah. Geutanom lé ureuëng Madinah watée nyan dilikot Saidina Umar. Nyan wa hadzal baladil amin. Meunyoe taneuk peugah keubah Palestina brat. Watée tadeungoe bak video nyan, nyan kan rekayasa. Ureuëng Palestina berharap kita ini punya saudara. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah," saudara. Nyoe dakwah geutanyoe malam nyoe membicarakan Maulid Nabi. Berarti kita membicarakan apa yang telah terlahirkan dengan berkat lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad, Rasulullah meredam kebencian. Rasulullah menghilangkan fitnah antar sesama insan. Kehadiran Rasulullah rahmatan lil alamin untuk menenangkan makhluk yang na dalam dunia di atas ketentuan, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe geutanyoe ka takheun ata nyan dan na takheun teungku dalam seumayang, sigohlom trok bak tameuucab dua kalimah syahadat, dumpeue tabaca ilikot nyan teungku. Dudoe bak tahiyat akhé baru tabaca, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dan beutateupeue lom, lam seumbahyang nyan na doa nyang neubaca lé Nabi ata neupeurunoe lé Jibril. Ureuëng hana seumayang, secara keseluruhan dia itu tidak termasuk dalam makhluk yang didoakan oleh Rasulullah langsung di saat Nabi bermunajat pada malam Isra dan Mi'raj. Nabi na geumeudoa keu geutanyoe, khusus Nabi meudoa. Watée malam Isra Mi'raj, Nabi neubeuet jaroe berhadapan dalam bermunajat di hadapan Allah, Nabi neurô ié mata geulakée keu geutanyoe. Na reuncana tapeuulok-ulok droe teuh. Tapeugét agama nyoe galak-galak geutanyoe. Alah, gadoh tapeualah-alah. Padub teuma tasya lom. Malée geutanyoe Rasulullah ma. Malée geutanyoe Rasulullah bang. Bék gara-gara geutanyoe hai aneuk muda meutuwah, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, bék roh aneuk keuturonan geutanyoe ureuëng peumalée Nabi. Neutanyong bak aneuk na teupakék bajée hana sopan. Dan idroe keunyan, masalah hana lé urat malée, bék kajak peumalée Nabi Muhammad. Nyoe kupeugah bak barangkasoe, teumasok lôn. Lôn keunong cit até lôn peugah nyoe, keuluwarga lôn keunong cit. Pakon? Karena pada malam hari ini, ataupun kita manusia yang berada di sini, pangkat kita sama. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droeneuh ureuëng meuiman, lôn ureuëng meuiman. Singoh uroe kiamat watée geutanyoe geusidang lé Allah, Nabi geujak dong i sampéng mahkamah. Nyan i sampéng mizan Nabi geudong. Meunyoe bak hisab, Rasulullah gohlom hadir. Paléng-paléng Rasulullah neukalon sagai hisab nyan. Hisab nyan peue teuma lé, Abiya? Hisab, pemeriksaan secara detil. Mizan yang telah dihisab ditimbangkan secara real. Nabi óh watée geutimang amalan geutanyoe, Nabi geudong i sampéng mizan. Meunyoe tanyoe tameuiman ngon uroe kiamat, wajéb meuiman deungon mahsyar ilée phon. Berarti na blang padang mahsyar nyan. Meunyoe tapeugah tapatéh kiamat, berarti na blang padang mahsyar. Meunyoe peugah na blang padang mahsyar, na hisab. Peue teuma hisab? Di antara laén geupeugah lé Saidina Ali, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza." Na dalam bahasa Saidina Ali nyang laén, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul hisab." Peue teuma nyang geuhisab? Peue teuma mantong nyang na bak geutanyoe. Kiban beuntuk hisab nyan? Kheun Saidina Ali, "Wa fil halali hisabun, wa fil harami iqabun." Tamita ata haleue, uroe kiamat geupareksa pane ata nyan. Ho taba keu soe tajok. Tamita lam donya nyoe ata hareuem. Hana urusan geutanyoe, nyang peunteng beukaya. Nyang peunteng geutanyoe beumulia meunurot droe teuh. Haleue ngon hareuem hana tapeureumeun, nyang peunteng beurhot keu geutanyoe. Wa fil harami iqabun. Nyang tareumpok daripada ata nyang hareuem, hana geupareksa lé Teungku, langsong geusiksa geutiek lam nuraka. Pakon geusiksa geutiek lam nuraka? Meunyoe hana tataubat, hana geutanyoe taubat nyang beutôi, meunyoe ata gob hana tapulang, Nabi ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titek darah nyang na lam tuboh nyang jeuet daripada ata hareuem, fannaru aula bih. Hana urusan geutanyoe na tajak umrah 18 goe. Hana yum haji geutanyoe tujoh goe. Meukleh-meukleh ata nyan. Peue nyang neupeumeukleh? Amal keubaikan geutanyoe meukleh, keujahatan geutanyoe. Fawailul. Neuraka wailun lilladzina amanu billah. Orang yang beriman kepada Allah nanti pada hari kiamat, kalau seandainya selama di dunia, walam yuqda biqadaillah, beriman dengan Allah, tameuiman ngon Rasulullah, tameuiman dengan ata nyang ka lheueh neuatô lé Allah, lagée nyang na dalam rukun iman, walam yuqda biqadaillah, tapi tanyoe lheueh tapeugah beriman, han tatem peubuet lagée peurintah Allah. Uroe kiamat, Jibril ka lheueh geujak peugah bak Nabi Muhammad, "Fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah." Neuraka wailun milék ureuëng beriman, keusalahan ureuëng beriman rhot lam neuraka wailun, walam yuqda biqadaillah, kareuna han item peubuet peurintah Allah. Meunyoe nyoe judul Teungku keunong teumandum. Peurumoh na lakoe. Beudôh lakoe lawan peurumoh. Putra lawan, lawan keubijakan Allah. Tugaih lakoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kapeuseulamat droe keuh, kapeuseulamat keuluwarga, bék rhot lam nuraka. Kiban cara tapeuseulamat? Bék ipeubuet desya, kah bék kapeubuet desya, aneuëk ngon peurumoh keuh bék ipeubuet desya. Kiban cara ngon bék ipeubuet desya? Di antara ulama geupeugah, cara geutanyoe bék rhot dalam desya brat-brat. "La ta'kulul haram, wa la ta'kulu li ahlikum." Jangan kamu makan yang haram. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Di antara ulama geutafsir, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék kapajoh ata hareuem dan bék kabi ata hareuem keu aneuëk peurumoh keuh. Pakon? Rhot lam nuraka. Peue urusan? Toh dali? Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titek dari ata hareuem uroe kiamat duek lam nuraka wailun lé. Tanyoe na ma teuh mandum, mandum tanyoe na mak na ayah. Tabeudôh tanyoe aneuëk, talawan ma, talawan yah. Durhaka tanyoe keu ma keu yah teuh. Lam Quran geupeugah, "Wa qul lahuma qaulan karima, wa la taqul lahuma uffin." Bék beurangkaho tanyoe ngon ureuëng chik. Tanyoe aneuëk beuna taát keu ma keu yah. Bék tabantah ma, bék tabantah yah. Tapeugah tameuiman ngon Allah. Ibadat geutanyoe meulimpah jai. Dumpeue keubaikan tatem peubuet. Tapi ma ngon yah geutanyoe hana ridha keu geutanyoe. Uroe kiamat tameuneuraka wailun. Kan brat. Tanyoe na jiran teuh. Na tetangga. Antara tetangga dengan tetangga yang sesama Islam, jangankan aturan sesama Islam, jiran geutanyoe ureuëng kafé, di sampéng rumoh tanyoe na ureuëng kafé, mereka juga punya aturan dengan geutanyoe. Aturan peue? Aturan kehidupan. Dalam donya nyoe na kafé harbi, lagée Yahudi nyan harbi, wajéb anco jih. Han ék tapanco, tanyoe geupanco lé Allah. Kafé Amerika nyang geukheun kafé harbi, kafé nyang sangat benci terhadap Islam. Teuma meunyoe teukeudi na kafé zimmi jih pakriban, nyan kafé zimmi nyan meunyoe teukeudi ijih ka dilanggar aturan keuteuntuan Nabi jameun, nyan hana geuhoreumat lé jih. Na kafé zimmi, na kafé mukman, ka meunan. Di sampéng rumoh tanyoe kafé. Ramé ureuëng jameun geutamong dalam Islam kon gara-gara yö geuprang. Kon gara-gara yö cukup geupoh lé ureuëng Islam. Ramé kafé itamong Islam karena mereka melihat akhlak Rasulullah, karena mereka melihat akhlak para sahabat, karena mereka sangat simpati dengan akhlak orang-orang yang sangat memahami tentang Islam. Ramé kafé itamong Islam karena hubungan sosial. Na lam seujarah, Teungku. Seujarah ban, artinya kon bak masa Rasulullah, kon bak masa sahabat, bak masa tabi'in, bak masa tabi' tabi'in. Sofyan Suri geuh. Ha, salah sidroe ulama tasawuf, meunyoe tanyoe na tajak beuet-beuet bak majelis taklim, hana teukeujot ngon nama gobnyan. Ha, na lah geuseubut nama Sofyan Suri. Nyang jeuet keu masalah beuh, di antara keunikan, ketulusan, kesalihan Sufyan Suri, beliau sering mendapati, sering beliau duduk dengan orang Yahudi, akhirnya Yahudi itu masuk Islam dengan sendirinya. Kiban sampai kejadian lagée nyan, baroe jih meunoe. Sufyan Suri pernah tinggal gobnyan di Mesir. Ha, di kota Mesir. I ateueh rumoh gobnyan, bak rumoh plek. Ha, rumoh meutingkat. I ateueh gobnyan duek Yahudi, i yup gobnyan duek. Rumoh sewa. Ha, gobnyan geuduek i miyup, Yahudi duek i ateueh. Lé Sufyan Suri ngon tetangga-tetangga gobnyan gét mandum. Walaupun hana sama agama, hana sama akidah, hana paké-paké. Karena na hak maséng-maséng. Karena awaknyan ka geukira kafé zimmi, ka geumeunan aju keudéh. Na keuteuntuan dalam Islam. Hana geubanci, hana sapeue-sapeue. Cuman akidah jih salah, hana urusan ngon geutanyoe. Masalah kehidupan, nyan na aturan laén lom. Ka keuh geumudeb lagée na. Singkat cerita, bak saboh uroe, Yahudi nyan hana jitreun. Hana jitreun i rumoh, hana deuh-deuh jih u miyup. Sufyan Suri karena nyan geukira tetangga, jiran paling dekat, geutanyong bak ureuëng sampéng, "Hai, Yahudi i ateueh geutanyoe pakon hana jitreun-treun?" Geujaweueb dari Yahudi, lé Yahudi laén, "Sakét." "Padang ka sakét?" "Ka padum uroe jih hana jiteubiet, demam tingkat tinggi." "Man ka lheueh na ubat?" geutanyong lé Sufyan Suri. "Hana kamoe teupeue cit. Mungkin ka na." Sebagai jiran tetangga, neubeudoh Sufyan Suri, ala kadar na beulanja sajan, geujak beulanja lah barangkapeue boh-boh kayée meunyoe bahasa tanyoe, geujak jeungeuk ureuëng sakét. Soe nyang geujak saweue? Yahudi. Watée geujak bak rumoh Yahudi nyan geutamong u dalam, itanyong, "Hon ija?" "Lôn jak saweue droeneuh." Iklik Yahudi nyan, watée geupeugah geujak saweue jih iklik. Terharu. Pakon terharu? Hai nyoe ureuëng Islam, panutan ureuëng Islam, tiba-tiba orang besar hadir, geujak ngieng jih. Geukalon treuk lé Sufyan Suri nyang bahwa Yahudi nyoe teungoh sakét, geutanyong meunoe, geutanyong meudéh. Geutanyong lagée nyoe, geutanyong lagée jih. Göt lah, na tutoe sapa. Dudoe geulakée idin. Ka meuthon nunggu. Ka meuthon ié WC Yahudi rhot u yup. Lam kama Sufyan Suri, na geupeugah. Na ié tijoh dari kama manoe jih, rhot u yup ka tireh. Sufyan Suri geutheun ié nyoe. Nyan ié nyang tijoh dari kama jih, neutheun bak tampungan, watée ka peunoh geujak beuh. Geutheun lom, watée peunoh geubeuh lom, kop treb ka. Hana treb keujadian lheueh geujak saweue Yahudi, sakét Sufyan Suri teuma. Itanyong lé Yahudi nyan, balah jasa, "Hai, cara tanyoe nyang éh miyup lôn ho na deuh-deuh. Kureueng seuhat geupeugah lé ureuëng nyoe. Jeuet jak saweue?" "Oh jeuet, i kamoe ban lheueh muwoe mantong." Ibeudôh Yahudi nyan ikalon, ijak mita peue nyang na mudah imita u boh kayée, ijak jok. Watée itamong u dalam, ikalon treuk lé Yahudi lam kama nyan. Na ié meutép-tép dari ateueh ka geutheun lam tima. Itanyong lé Yahudi nyan, malée that-that dan hana iteungoh peugét, sabab ié nyang rhot nyan, nyan ié lam WC jih rhot lam kama Sufyan Suri. Itanyong lé Yahudi, "Lôn lakée meuáh Teungku meunyoe bahasa geutanyoe." "Gét, peue treuk na?" "Dubna treb ka Teungku ié nyan rhot u miyup, nyan ié rhot nan dubna treb ka itheun u miyup?" "Oh ka treb," geupeugah Sufyan Suri. "Dubna treb, hana teuingat lôn lé." "Pakon keunan? Nyan kon ié lam kama lôn ka? Ié ateueh nyoe kon kama lôn, nyang inan kon kama manoe lôn." "Nyoe." "Man Teungku pakon hana neupeugah-peugah kama lôn tireh, peue kheun kama manoe lôn tireh, ka rhot u miyup, nyoe kon ka meuganggu droeneuh." Geujaweueb lé Sufyan Suri, "Seulama mampu lôn tangani, hana lôn peusibok droeneuh. Ka han ék lôn bi seunang keu droeneuh, bék lôn peususah," geupeugah lé Sufyan Suri. Hana ijumai jih, meunyoe i rumoh tanyoe. Ié WC gob itamong rumoh tanyoe, kan habéh ma itajeue kah? Rumoh-rumoh italakée ateuet. Itanyoe manok tanyoe, manok gob itamong lam rumoh tanyoe, paké nyang tang singoh gohlom damé. Nyan itamong pajan, mulod thon ka u likot. Nyan umat Nabi Muhammad lagée nyoe. Nyang keu nyan nyang geuklik Abu Bakar jameun. Tapi hana jadeh klik meunyoe itanyoe tatem mat lagée Nabi peugah. Ha, meunyoe tameutem-tem, insya Allah Taala seulamat. Kheun Yahudi nyan, "Gét that akai goe droeneuh." Geujaweueb lé Sufyan Suri, "Kon lôn nyang gét. Lôn hana gét akai lôn." "Kiban neupeugah hana gét akai meunyoe dubnoe akhlak droeneuh?" "Islamlah yang telah mengajari saya begini, Muhammadlah sebagai panutan kami. Kamoe geupeurunoe lé Nabi kamoe, walaupun lôn hana meurumpok deungon Nabi Muhammad, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Kamoe geuajari harus bisa memberi ketenangan kepada siapa saja. Lôn peubuet kareuna nyoe amanah agama. Ikheun lé Yahudi nyan, "Adakah ridha droeneuh meunyoe lôn kuikot deungon agama droeneuh?" Deungon seunang hati geupeugah. Ibeudôh Yahudi nyan, iduek ikeue Sufyan Tsauri, ijok jaroe, iyue peutamong droe dalam Islam. Ka hana geuprang kah? Kon Yahudi Israel jih, Teungku. Kon Yahudi Israel nyang tukang prang-prang Palestina. Yahudi nyang tukang prang Palestina, nyan keuturonan nyang geukutok. Yahudi nyan le that jeuneh jih. Nyan tumon bui geukutok jameun lé Allah. "Kunu qiradatan minal khasiin." "Kunu qiradatan," neupeugah lé Allah. Saboh golongan kaum Yahudi geukutok jameun jeuet keu bu lé Allah. Peue salah? Kareuna Yahudi nyan ilawan Nabi Muhammad, ilawan Allah. Yahudi na uroe saboh. Uroe peue geubi keu Yahudi? Uroe Sabtu. Nasrani juga na uroe. Uroe peue Nasrani? Uroe Minggu. Lam Quran kiban geupeugah, "Walam yarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi han dipiôh ibenci ureuëng Islam. Nasrani han dipiôh dicaci, dimaki, bahkan diilanya ureuëng Islam. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, inong agam umat Nabi Muhammad, gohlom taseutujui, gohlom lé geutanyoe taanggôk, gohlom tanyoe taikot, lagée ipeugah lé Yahudi dan Nasrani. Ata nyan ka teujadi, Teungku, bacut-bacut, tapi han puah. Tanyoe ureuëng Islam, uroe Minggu uroe Nasrani, tanyoe ureuëng Islam pre cit, Teungku. Ibeudôh Nasrani, di antara Nasrani nyang meunurot droe jih ka nyoe nyan. Ha. Uroe Minggu awaknyan ijak bak gereja, tanyoe hana jak bak gereja, santai, uroe libur. Padahai uroe Minggu nyan uroe Yahudi, uroe Nasrani. Sabtu uroe Yahudi. Awak Yahudi lheueh keujadian jameun nyan geukutok lé Allah ijak u laôt uroe Sabtu jeuet keu bu watée iwoe laôt, jeuet keu bu bandum. Ureuëng nyang hana ibadat uroe Sabtu awak Yahudi jeuet keu bu bak watée nyan. Mandum Yahudi uroe nyoe han ijak keurija uroe Sabtu. Uroe Sabtu ho ijak, awaknyan ijak dong bak binéh bintéh, nyang ikheun dinding ratapan. Nyan dinding ratapan nyan bangunan geupeugét lé Nabi Sulaiman baroe jih. Sabab Palestina nyan nanggroe para nabi. Meunyoe Nabi Sulaiman lahé neuh di Palestina, wafeuet juga di Palestina. Nabi Daud ureuëng Palestina. Nabi Ibrahim hijrah ban saboh nyan, kuburan gobnyan di Hebron, Palestina. Nabi teuh lom, Nabi Lut. Watée Nabi Lut kana keuputosan keupada kaum Nabi Lut, malam geuneuk kutok lé Allah, geucok donya geuleungkop kareuna awaknyan meulanggar syariat. Teujadi sodomi, teujadi lesbian antara inong ngon agam, hana lé hubungan pernikahan. Inong imeukawen sabe-sabe inong, agam imeukawen sabe-sabe agam. Nyan kaum Nabi Lut. Kareuna ka lheueh geupeuingat hana ipatéh, trok bak peurumoh Nabi Lut hana ideungoe. Dudoe treun peurintah Allah, Lut teubiet. Treun Jibril, Lut, lheueh incan treuk, meunyoe bahasa tanyoe. Di saat ka mulai sunyi, cok ureuëng nyang beriman sigoe ngon gata hamba Allah Taala nyang jroh, min ibadika shalihin, dari min ibadihi shalihin, hamba Allah Taala nyang saleh, beuteubiet. Ho lôn mé, mé u Palestina. Pat gampông keu Nabi Lut, tawa-tawa sit. Nanggroe Madian. Madian nyan nanggroe Nabi Musa. Nanggroe Nabi Syu'aib. Baroe jih Teungku hana rayeuk-rayeuk that daerah, hana rayeuk-rayeuk that wilayah. Meunurot daerah na nabi, na rasul. Watée nyan, Nabi Lut geuteupeue singoh beungoh, watée geujeungeuk keudeh, gampông gobnyan hana lé deuh tampông rumoh. Ho ka, ka meubalek, ka geuleungkop lé Allah. Geupriek bumoe lé malaikat, geuleungkop ateueh jeuet u miyueb. Meusidroe ureuëng hana meurumpok teubiet, maté mandum. Watée nyan Nabi Lut pat seulamat neuh? Di nanggroe Palestin. Nyang keujeuet nanggroe Palestin nyan geupeugah nanggroe para syuhada, sampoe ngon uroe nyoe. Man meunyoe malam nyoe meuseue dubnoe geutanyoe nyang na di panggong nyoe lhée boh desa meusapat ureuëng. Artinya acara-acara lhée boh desa. Man dit that ugoe trok, Abiya, hai karena ramé masyarakat ka abéh jeuet keu arwah. Biasa lah, droe ku nyang ye ku nyoe, hék ku kuduek kupeugah haba, ureuëng droen pih siteungoh arwah. Siteungoh maop. Nyang ka jeuet-jeuet keu maop, hana jak jak lé keunoe pakon. Kan acara tanyoe nyoe. Meunan jipeugah, hana tareumpok jak, peue dakwah sabe-sabe hai tadeungoe tathot mumpue cap that. Han geujak ureuëng. Dan nyan tanyoe hana peue hireuen. Lagée tapeugah bunoe. Di saat amar ma'ruf nahi mungkar, yang di situ terjadi dasar agama Allah yang neudakwah lé Nabi Muhammad, berarti kita harus sadar diri. Kiamat memang di depan mata. Sabe-sabe tadeungoe rab kiamat, rab kiamat, kiamat tan goe. Dari manyak kée jameun jipeugah rab kiamat. Preh-preh hana kiamat-kiamat. Nyan hana peue nak peuulok-ulok. Nyan ureuëng kheun lagée meunan, nyan ka bermainan permainan iman, ka bahaya. Bahaya. Lam seumayang itu tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Singkat jih, "Ya Allah, ata nyang na bak lôn ka na ata lôn ata Droen." Ka. Óh lheueh nyan tapeugah lom lam seumayang, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin." Aku persembahkan jiwa dan ragaku kepada-Mu, ya Allah. Aku persembahkan jiwa dan ragaku kepada Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi. Perintah siapa? Hanifa, bukan terpaksa. Hanifa, sifat tunduk patuh tanpa ada perlawanan. Tanyoe ikhlas lillahi ta'ala, tanyoe tapatéh, tanyoe tajok keudroe teuh. Ya Allah, jiwa raga lôn, ubena nyang ka neutitép bak lôn, nyan ka na ata lôn, ya Allah. Nyan ata Droen mandum, milék Droen. Lôn kon ureuëng musyrik, ya Allah. Watée Nabi jameun bak malam Isra dan Mi'raj, neukheun lé Allah Ta'ala keu Nabi Muhammad, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyan sigohlom Nabi geutanyoe bermunajat panyang-panyang, penghormatan Allah kepada Nabi Muhammad. Lagak that geuhôi inan Nabi watée nyan lé Allah. "Ya Muhammad," meunyoe dalam Al-Quran hana neukheun, "Ya ayyuhar rasul," keu Nabi geutanyoe, keu Nabi geutanyoe, meunyoe neuhôi secara resmi lé Allah, nyan baru neuhôi Muhammad. Meunyoe neupeugah beurita, baru neuhôi nan Muhammad. Tapi meunyoe neupeugah dengan kehormatan, Allah neuhôi Nabi, "Ya ibadi." Wahai hamba-Ku, lagée dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi abdi," abdi geukheun. Meunyoe keu nabi laén, geuseubut nan lé Allah. Óh watée pertemuan Nabi geutanyoe bermunajat dengan Allah, baru neukheun lé Allah, "Ya Muhammad," "Labbaik ya Allah." Nabi neutikui, "Labbaik ya Allah, na lôn ya Allah." Nyan titreb keudeh neupeugah haba lheueh neutawarkan lé Allah, dudoe neupeugah lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Muhammad, rahmat dan sejahtera lôn keu gata, Muhammad. Lôn jok bak abéh. Mandum nyang na bak lôn nyoe akan lôn jok keu gata. Penghormatan nyoe lôn bri keu gata, Muhammad. Putra nyang hawa gata lôn jok, Muhammad. Putra neuseuôt lé Nabi keudeh, "Alhamdulillah ya Allah. Tapi bék keu lôn tok ya Allah." Kiban cit Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ya Allah, bék lôn mantong neubri ata nyan. "Assalamu alaina," beuneupeusejahtera ya Allah, beuneubri rahmat ya Allah kepada mandum nabi-nabi laén, rasul-rasul laén. Mandum ya Allah neubri sejahtera. "Wa ala ibadillahi shalihin," ya Allah, neupeusejahtera, neubri rahmat dan sejahtera dunia dan akhirat kepada hamba Droen nyang saleh-saleh. Teuh hamba nyang saleh, hamba nyang jauh dengan maksiat, andai kata berbuat maksiat, dia mau bertobat kepada Allah. Singkatnya, ureuëng hana seumayang, hana geubaca doa nyoe. Ureuëng nyang brok akai, hana rhoh lam doa Nabi. Kiban cara, tanyoe tapeugah droe pulan-pulen, tajak peubangga droe deungon Nabi Muhammad, jeuet keu umat Nabi Muhammad, teutapi geutanyoe meunyakiti Nabi Muhammad. Bék lé rhoh geutanyoe syahram tuah. Ureuëng peumalée Nabi donya dan akhirat. Teungoh uroe kiamat malée keu Rasulullah. Watée geusidang geutanyoe geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata?" "Nyoe, ya Allah." "Jai that desya ya kau jih Muhammad?" "Ya Allah, bék lé neutanyong, tika salah, ya Allah pun tanyong ata tasot." "Kiban han kutanyong Muhammad? Nyan nuraka ka deuh ngku." Nyang susah nan teubeuk, nyoe watée muprang-muprang Palestina uroe nyoe, meunyoe prang nyoe panyang aju-aju, raya aju-aju, Sineuk imusoh aneuk beudé di nanggroe Palestina, kafé ngon Islam teukeujot. Pat di Palestina imusoh aneuk beudé. Meupeungaroh that. Aneuk beudé nyang na di Palestina, peue keuh itimbak lé Yahudi, itimbak lé awak Palestina, lé awak Hamas, ataupun ureuëng Islam nyang na lam sagoe nyan, sineuk imusoh beudé, trok keunoe u Aceh tanyoe teubleuet mata. Kenapa? Karena di situlah penghujung terjadinya awal mula kiamat besar. Kafé-kafé nyang imeupaké sabe-sabe kafé iweuek ngon. Na nyang jak dong rot ureuëng Islam, jak peuureuëng-ureuëng droe. Tapi jih na maksud. Lé kafé, na kafé nyang idong sapat ngon Israel. Na kafé nyang hana setuju dengan Israel karena kebencian, karena na masalah pribadi, masalah antar negara. Dia bersembunyi sok-sok membela orang Islam. Tapi alhamdulillah, peue alhamdulillah nyoe na ureuëng mandum. Lagée awak Rusia ipeugah. Ya, awak Rusia ipeugah, meunyo teukeudi Amerika idong rot Israel, keu kudong rot Palestina. Ini muprang dua, imah hana lom na lapangan. Teungoh peugét lapangan. Teungoh peugét persiapan maséng-maséng. Nang ka jeuet itanyoe nyang jeuet keu ureuëng Islam, bék politik-politik bangai. Nyan ilôn hana setuju ku. Meunyoe politik ét beungoh pemilu nyan, beuhitong suara soe nyang meunang, jak kira-kira péng aspirasi, piôh deh. Rot teubiet dajeue nyan, kupeugah bangai teuntang tuha. Nyoe kon kupeugah keu calon DPR geutanyoe, calon DPR geutanyoe gak-gak akai geuh. Ha, hai ka lheueh geumeudoa bunoe, ka leubeh bak geuchik dan meudoa beuna dukungan. Ha, meunyoe DPR nyang na jak-jak mulod kan DPR gak kah? Ha, hai geujak mulod ka deungoe beuet tiga akai geuh lah. Ha, tameudoa beujroh geubri lé Allah. Ha, beumeunang, bék meunang donya tok, beumeunang uroe kiamat. Meunyoe meunang i donya, talu uroe kiamat, na trek deh. Hai peue meunan, meunang kôb sép suara, uroe kiamat ngon suara nyan tameuneuraka, kacok tong-tong keu kah. Ka meunan pih tapeugah, sabab taduek lam donya nyoe tanyoe kon taminta neuraka. Coba lé geutanyoe berpolitik dengan politik Islam. Meunyoe tanyoe ureuëng sayang keu Islam hana tem politik nyan, óh watée reuloh Islam i gob beungéh teuh. Meunyoe hana politik droe, ijok politik gob, hana udeb droe, ijok udeb gob, hana program droe, ijok program gob. Di saat kita tidak punya rencana sendiri, kita akan direncanakan orang. Peugah rencana gob ateueh rueng tanyoe. Tanyoe ureuëng Islam nyoe, sabe-sabe jeuet keu keulinci percobaan. Ubena breueh plastik keudeh u Aceh lé. Ha, meunyoe até geupeucén-peucén lé ureuëng Aceh icén, nyan ka nyoe plastik. Tanyoe cok mandum, pakon breueh pré. Asai breueh bantuan, plastik pih pajoh deh. Nyang keu nyang keu lé ureuëng tuha, meunyoe bloe teumpo klat. Meunyoe pré, breueh plastik mangat. Nyan ban cara tamudeb. Makanya cit taseumiké siat beugét, beujroh. Ha, beuna seumayang, bék roh tanyoe ureuëng peumalée Nabi Muhammad. Neusuet Nabi teungoh hai, ija suruban neupeugah, Rasulullah geusuet lam padang mahsyar. Seulama rayeuk na Rasulullah inoe lam donya, dari Nabi tinggai inoe lam donya jameun, Nabi hantom pernah teuhah ulée watée neuduek lam kawan ramé. Tapi, demi umat, Rasulullah ridha meuleupaskan sorban mahkota, geujak tamah, geujak peuduek di ateueh mizan timbangan amal keubaikan geutanyoe. Peue neukheun lé Rasulullah, "Ya Allah, demi umat lôn, lôn siap leupaskan keuhormatan lôn." Neuduek Nabi lam abée, geumohon bak Allah, beuneutueng lé Allah, suruban geupeuduek. Pat tapeuduek peurasaan tadom dua. Pat tapeuduek peurasaan gata, hai aneuk muda dan aneuk dara, umat Nabi Muhammad. Mak ngon ayah seulaku umat Nabi Muhammad. Pat tapeuduek pikeran, gara-gara geutanyoe, Nabi payah geusuet suruban bak uroe kiamat. Na utak geutanyoe. Bék ban tapeugah meunan, meuti kok göt akai Nabi geutanyoe, untuk geubri syafaat teusuruban geusuet. Nyoe gara-gara paléh geutanyoe keuh. Nyang ka kupeuaceh sigoe ngapah. Bék ruduk, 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 ruduk. Hana jadeh-jadeh ujeuen. Na sadar geutanyoe. Nabi bék ilée tapeugah neujak suet bajée, nak suet bajée lam kawan ramé. Suruban Nabi hantom teusuet inoe lam donya nyoe. Tapi uroe kiamat teupaksa geusuet. Soe nyang neusuet nyan, nyang meureumpok nyan soe? Ureuëng nyang na iman, ureuëng nyang na seumayang, ureuëng nyang hana brok akai lam donya. Sabab syarat meureumpok syafaat, maté beuseulamat iman, nyang keudua bék tinggai seumayang, nyang keulhée geutanyoe bék roh ureuëng brok akai tailanya gob dalam donya. Ureuëng nyang brok akai, saling menzalimi orang lain, maka kamu tidak akan pernah mendapati kesempatan. Nyan hana meurumpok ju ngon Nabi. Nabi tiga lagée geupeugah, "Man taraka salati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang, hareuem meurumpok ngon lôn uroe kiamat. "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Saya tidak bertanggung jawab, saya tidak akan pernah bertemu dengan kalian yang berani meninggalkan salat lima waktu. Kada seumayang cara meutuah. Nyoe leubeh-leubeh panitia mulod. Ureuëng muda-muda that ureuëng. Bak peugét mulod pri seumayang asa meunoe bak pupah-pupah panggong. Tanyong lé ureuëng ka lheueh seumayang kah, pajan taseumayang teungoh tapupah nyoe dakwah teumadam. Kôb béreh panitia. Na awak bunoe meusu inoe meulasah, deuh keudeh u Jeunieb. Sidroe keudeh Jeunieb kudeungoe bunoe. Tanyoe tapeugét Maulid Nabi, beurati tanyoe taakui na Nabi Muhammad. Meunyoe taakui na Nabi Muhammad, wajéb akui na seumayang limong watée. Tapeugét Maulid hana taseumayang, Maulid peue teuma tanyoe tapeugét? Tapeugét Maulid, tajak beuet han tatem, Maulid peue tanyoe nyang tapeugét? Maulid Nabi teuh. Meunyoe Maulid Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku dilahirkan ke dunia, tugasku mengajari kalian tentang agama. Tanyoe tatem peugét Maulid, han tatem jak beuet. Tatem peugét Maulid, han tatem ibadat. Tatem peugét Maulid, gadôh tapeubuet maksiat. Untuk siapa kamu merayakan ini? Peue geutanyoe nyoe roh ureuëng peuulok-ulok Nabi Muhammad? Bak saboh sagoe takan bri Maulid, bak sagoe laén geutanyoe tapeusakét Nabi Muhammad. Meunyoe memang bak tapeugét Maulid pre ibadat, hana payah peugét ngon. Sabab ngon Maulid nyoe jeuet keu maksiat. Maka cobalah dengan Maulid geutanyoe kali nyoe, momen Maulid kali nyoe. Nyoe mulai malam nyoe, khususnya syedara-syedara ulôn tuan, mak-mak ulôn tuan, kakak-kakak ulôn tuan, adik-adik nyang na inoe khususnya di Bukit Panggui Indah nyoe, bék na lé aneuk muda nyang hana seumayang. Nyoe doa tanyoe ramé-ramé. Ipat di Palestina teungoh prang itunggu. Teungoh prang iseumayang. Na neukalon manyak Palestina BBO iseumayang. Nyan awaknyan teuh hana ipike lé keu udeb ngon. Awaknyan iplueng han saho hai jak. Ipeugah lé ureuëng ipakat meungungsi, hai teubiet inan Palestina. Pakon? Mereka menunggu kematian. Kenapa? "Wa raditu lakum Islama dina." Kenapa? Lagée neupeugah lé Allah Taala. Peue neupeugah lé Allah? "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Mereka menunggu nikmat Allah yang sebenarnya dengan kematian secara syuhada. Na neukalon kôb tari-tari awaknyan teuh meuninggai. Hana ureuëng syahid di Palestina nyang hana ruméh. Mandum teukhém-khém. Kenapa? Ureuëng syahid nyoe watée keuneuk meuninggai, geupeutreun malaikat lé Allah, geuyue jak peuleumah bermacam kesenangan, geuyue peuleumah bermacam nikmat, supaya mereka tidak merasakan sakitnya keluar nyawa. Semoga penggalangan donasi malam nyoe inoe di Bukit Panggui. Karena dit teumeuseu, kadang dit meurumpok, tapi meunyoe neujok seujuta sapo leubeh péng. Kon hana péng, Bu. Yakin ku bak droe na péng, teuma kriet hana gadôh lom. Nyo keuh? Gara-gara kriet. Nyang hana péng beutôi hana péng, tapi nyang kubé buet kon péng hana, peurasaan tan. Meunyoe teukeudi taneuk mita péng, tamutang, taneuk jok keu ureuëng muprah. Nyan awaknyan nunggu seulamat tanyoe inoe lam donya nyoe lawét nyoe, teumasok tanyoe ureuëng Aceh. Doa aneuk manyak Palestina nyan, doa ureuëng Palestina. Ureuëng teungoh muprang putra nyang geumeudoa geuteurimong lé Allah. Ureuëng nyan ka sabe-sabe geumeudoa, tanyoe jareueng-jareueng tameudoa keu ureuëng nyan. Awaknyan 24 jam dalam ibadat, berjihad. Meunyoe teukeudi taneuk jok ngon leubeh péng. Teuma hana tajak jok pakon? Kriet. Itanyoe péng ibi kon ipakat muprang ku. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Abi, ho rot tajak u Palestina?" Peue buet? Pakon? Jai that utang ka i gampông. Reuncana keuneuk jak mita syahid keudeh u Palestina ngon cara hana bayeue utang, bék neujak bang caheueng. Nyan hana syahid, caheueng treuk. Ha, ék tamuprang barang-barang kahong ku, kon mangat muprang nyang maté. Itanyoe bék ilée tapeugah peue laén, bék ilée tapeugah maté ipajoh lé aneuk budé, keu burông yo teupeue jak Palestina. Keu burông yo teuh. Malam lôn lampu han tajeuet jak toh iek lam rumoh droe teuh. Reuncana jak u Palestina. Hana moho taju. Kon tameuseulaweuet-seulaweuet lé inoe gampông ngat beuhe trok keudeh kon. Hana payah jak u Palestina, meunyoe jak mita pahala syahid, nyoe pat aneuk manyak nyoe 60 droe. Nyoe awak nyoe lagée awak Palestina cit, nyang hana bantu awak nyan Israel cit. Cok, ka kucok keusimpulan nyoe. Pane na treb-treb that tacok keusimpulan. Ia awak Yahudi deh meudeh cara diilanya. Lé ureuëng nyang meuakai Yahudi inoe daerah nyoe, laén cara ilanya. That weueh kubunoe keu, nyang kupeulaén-laén, kupinah-pinah peurasaan, teuh kukalon na aneuk yatim bunoe saboh ngon bajée beukah jak keunoe, lé kiban cara panitia irumpok lewat kurumpok ngon idroe kumeulayeue. Alah aneuk manyak nyan lucu droe. Lôn tanyong, "Pakon beukah bajée?" "Enggak tahu. Tiba-tiba biya, ini koyak sendiri." Nyang keu nyan kukhem, berarti na akai bak jih. Nyan manyak lagée nyan carông ipeugah haba. Rayeuk bacut treuk man saboh pangkôi pasoe lé token jih. Neu-eu keu, nyan meunyo hana paih tauroh, nyoe neutanda jih saboh. Meunyo hana paih tauroh jih, nyan jih ureuëng meupeungaroh. Nyan ka kutanda manusia. Irumpok puta kaset, ngat bék na peurhatian tanyoe keu jih. Banyak beukah. Ipeugah beukah keudroe. Hana ithée, lé pajan ka beukah nyan. Ha, makin cara ka beukah nyoe ka gadôh ija-ija, bukan bang beukah. Ka, kon lé beukah biasa, ka gadôh ija ikai tikoh. Nyang keujeuet bunoe lôn peugah meunyo tong keudè beutak nyoe kuat bloe memang saboh. Padub teumayum bajée nyan. Ha, meunyo barokon biasa lam mantong na bajée si abang. Ada rayeuk-rayeuk bacut lôn pike, lôn tanyong beunak si abang, "Abang na tinggai bajée lam mantong?" "Hana, biya, ka biya, ka abang beutreun." Na meudeh lôn cok bajée jih bunoe lôn jok. Sayang. Kupiah tingét-tingét iteuôn meutilop itan. Lôn nyang yo lôn debu, awak nyoe teungoh ipeugét peungaduan dikeue Rasulullah. Nyan aneuk Nabi nyan. "Ainama takunul aitam fa inni abi," Nabi neupeugah. "Di mana pun anak yatim itu berada, akulah bapaknya. Di mana pun kaum fakir miskin berada, akulah saudaranya," neupeugah Nabi. "Raditu billahi rabba," nyan asoe meuucap teuh, lheueh tameuucap dua kalimah syahadat, trok lam kubu nyan geutanyoe phon teuh. Inoe donya jeuet tapeukeulor-keulor droe teuh. Trok lam kubu, man rabbuka. "Raditu billahi rabba." Meunyo ka tameutuhan ngon Allah biet-biet, bék talawan Allah. "Wa bil islami dina," hana agama, artinya hana kehidupan geutanyoe kecuali dengan aturan agama. Meunan keusimpulan. Teuh taneuk peubuet barang kapeue, na laén Islam, meunurot agama geubi peubuet nyan, meunyo geubi tapeubuet. Nyan hana bék. Hana hayeue geutanyoe nyoe, barang kaban jeuet hebat teuh. Kaya geutanyoe padub kaya, Karun padub kaya. Fir'aun dubna reman, Tuhan ipeugah droe, pi maté teuh. Peue tanyoe péng pura-pura? Lheueh hana sapeue na, bangai teulok. Pakon hana, apakah hana maju-maju lé tanyoe? Gadoh tameupeusalah-peusalah. Ureuëng Aceh nyoe hana maju lé ngku. Meunyoe buet akai kuéh keu gob, hana maju lé Aceh nyoe. Bék lé tapeugah ureuëng Aceh, Islam han item maju gara-gara tanyoe ureuëng Islam deundam keu gob. Asai ka leubeh nikmat gob bacut, ka brok akai geutanyoe. Asai ka gét rumoh gob, ka tireh rumoh tanyoe. Asai ka lagak moto gob, ka brok moto tanyoe. Asai ka seunang gob, ka susah tanyoe. Asai ka ikhém gob, ka klik tanyoe. Peue akai-akai meutaeun. Ureuëng geutanyoe kon taeun hai. Bansa manusia tanyoe kon bansa Iblih. Iblih hana bansa hai. Tanyoe teuco Nabi Adam ku, Nabi Adam jeuet keu dalam syeuruga. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Na jatah woe dalam syeuruga geutanyoe. Kiban cara woe? Lagée Nabi Adam woe. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ubena akai brok, lakée meuáh bak Allah beugeupeugadôh. Desya nyang kana talakée beugeupeutobat. Sisa umu nyang mantong geupeuteutap lé Allah, beurôh tanyoe dalam rahmat. Toh rahmat, beurôh dalam yak beuet, ngat göt ibadat teuh. Nyan nyang tameudoá bak Allah. Tanyoe nyoe teuco Nabi Adam, teumpat tanyoe lam syeuruga, keu lam nuraka. Iblih itu pun hana saudara mai lam donya nyoe, diilanya manusia ngat rhot lam nuraka. Kiban cara ipeungeut keunoe, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih dipanco aneuk Adam, ipeungeut geutanyoe bék tatem yak beuet. Asai ka bék, asai ka han tatem yak beuet, nyan geutanyoe ka jeuet keu syedara jih. Aneuk tanyoe han item yak beuet, nyan ka jeuet keu aneuk Iblih, kulakée meuáh. Peulahé droeneuh, operasi droeneuh uroe nyan teuh iplah pruet. Tapi trok uroe nyan, Ka ipeusadua jih. Até tapeutreun uroe nyan tasie kaméng-kaméng, padahai ka aneuk Iblih tasie. Bék meunan ngu. Cara Iblih jipeuanco manusia ngat breuet lam nuraka, kon iyue jak meuzina geutanyoe, kon iyue ceumeucue, kon iyue meurampok, kon iyue poh gob. Peue teuma seucara Iblih? Ipeujiôh tanyoe ngon iéleumé ngat bék tatuoh huköm ilanya gob. Ngat bék tatuoh huköm peubuet desya. Ngat bék tatuoh huköm ilanya agama. Nyan keuh nyan tujuan Iblih peujiôh bak beuet. Lakoe hana jeuet, hana geujak, aneuk hana jak, meulintée hana jak, meusaboh rumoh teupeugah. Asai malam beuet nyoe ka na moho jak. Di malam beuet ka sakét lakoe. I lakoe ka sakét peurumoh. Puléh peurumoh ka sakét aneuk. Puléh aneuk ka sakét cucoe. Puléh cucoe ka sakét matuan. Puléh matuan ka meuninggai nek teuh. Puléh nek jih ka meuninggai nek laén lom. Lheueh neujoh nek jih ka meuninggai droe teuh. Pajan taneuk beuet mu? Kan tajak, tacok, tajak, tak beuet ju kon. Na ureuëng sakét, cok ureuëng sakét, meumeulasah puléh geupuhan. Meunan cara ngku, nyang droe kukungieng keu kat. Ladôm ureuëng item jak beuet aneuk ka hanjeuet bak ma. Ipeugah lé aneuk, "Ilôn kuak beuet tamat sikula nyoe." "Iyah hai ka jeuet, ka beureh. Ka jeuet kuak intat kah u dayah, bék santeun teumendung." Ka jeuet ka seb nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe ka abéh pungo dum. Nyoe kupeuseulamat kah saboh. Tamat SD ka inak beuet sinyak nyan. Kheun mai, hon mai. Aku na intat u dayah keudeh bék santeun teumendung. Nyang meuitu turot geutanyoe reuloh mandum. Aneuk-aneuk manyak mirah yak meuitu u dayah, nyang bék lé tapeugah ipajoh bumi seumeurah taitoh. Man pakriban, preh lé rayeuk baju treuk. Aneuk-aneuk manyak mirah neuk amé keudeh. Hana kuyue peutimang bak droeneuh. Nyang ikheun ma. Ka talo yah. Ladôm item aneuk. Geutem, han geutem yah. Geutem ma, ka han geutem yah. Óh lheueh nyan item ma, item yah, ka han item aneuk. Siat tajak intat, gohlom trok tanya, gohlom trok tanyoe tawoe, awai woe jih. Gagah keudeh bak tajak tanyoe jak intat aneuk keudeh u dayah kan, mandang-kadang tanyoe tatawoe kan tabloe pudai mungken lé, trok tanyoe u rumoh jih buka pintoe rot. Lagée tatrom, lagée tahieng. Bah sakét. Nyang pakon teupeue meunan Nabi ya, hai ureuëng lapor-lapor bak lôn. Ha, nyan lheueh geuintat ka paih, ka seunang até geuh, ka cocok. Ha, meulikot geuwoe mai, mai dan geujak u pasai lé. Jih, jih, betik. Keuneuk meuyue-meuyue jih. Ha, paih geubuka pintoe kama, ka jih dalam. Hai ka kawoe ko. Hai kuak beuet ilôn peugah. Beuneupoh ku hana kujak lé. Dudoe tanyoe tapeugah halah ka hana kajak lé, ka keu hom ka hai. Ka lheueh ka jih. Nyang kiban tapeugét nyan hai tem jak beuet. Cok jih mé u dayah sigoe ngon ranté peuduek parang di sampéng, peugah bak teungku tak. Meunyo Irohul Mudi, peuraturan Irohul Mudi, kaci plueng kudrop uhan. Bah reuem keu kuculok lam sel. Kulapor bak polres ju, kulapor bak polsek, kujak cok lôn sampoe trok rumoh. Meunyo teukeudi hana meureumpok jih, mai kuyue drop. Pakon, aneuk gobnyan dipeuanco peuraturan lôn, meulanggar kode etik lembaga saya. Curang jih. Leubeh-leubeh meu aneuk yatim, nyan aneuk yatim hana kumaah sagai-sagai. Ha, meunan aneuk miet ureuëng aneuk yatim, iklik saai. Pakon geuklik lé kah sabe-sabe ulée. Lôn teuingat ku keu abu ku. Nabi di Nabi lôn kuak woe teuingat ku keu ayah ku. Mah teukeudi kah kapeugah ayah ka meuninggai peue teuingat keu lôn, ku na meudoa bak kubu. Tiga ka kupeutih, kujok péng-péng ka ayah woe. Nyoe pajan ka balek? Nyoe lheueh kubeuet jih sideh sigoe trok, kuriwang ju lom biak. Mang kabeuet ju inoe kon trok sigeudeh. Han, hampah lom nyang kubeuet inoe salah ideh nyang beutôi peugah. Ka kuteupeue nyang ipeungeut ku ka kujok. Lhée goe kujok-jok péng, mantong alasan thok jih. Tiga minggu tiga ka klik, tapi teuingat keu mai. Teuingat keu yah hai. Teuingat keu adoe. Kah nyang brat teuingat keu soe lé kupeugah. Meunyo teuingat keu ma kuyue jak ma keu mantong keunoe. Meunyo teuingat keu adoe, keu adoe-adoe kuyue jak keunoe. Ilôn teuingat keu ayah ku biya. Meunoe deuh. Bit teuingat keu ayah keuh? Bit. Bit-bit kah sayang keu ayah keuh? Bit. Nyang mau kah uroe nyoe pakriban? Peue peureulée na meusapat, peureulée meusapat ngon ayah keuh kah? Jeuet cit. Hana sadar jaweueb. Kuhôi dewan guru, kucok péng 300 ribée, kujok. Kajak u keudée that, kabloe ija kafan lé ôn. Kabloe kaphô-kaphô beutép. Cok, cok lé awak nyoe, teubiet u keudée, puwoe keunoe. Peue kapeugah katanya? Kapeugah keuneuk woe gampông teuingat keu ayah kah? Meunoe jih mantong. Éh pat cangkôi, kueh uruek, ngat kubalot ngon kaphan, ngat bagaih meurumpok ngon yah kah. Meunyoe inoe i donya hana meurumpok lé, kuculok lam lampôh jeurat kah barô meurumpok. Mantong uroe nyoe na lakée woe lé. Teuh kutanyong, na teuingat keu yah kah ikah? Hana teuingat ku lé ya biya, hana teuingat ku. Meunyoe hana tameukreueh han lheueh keu geutanyoe ku. Ilong jameun teuh kuak beuet meunan cara geupeulaku ku. 7 thon hana geupuwoe u gampông lé Abinah. Lé Abinah jiniep lé adék ma. 7 thon hana geupuwoe u gampông. Geupuwoe, woe ngon sigoe gobnyan. Hana kurumpok ngieng uroe i gampông, ka geubri wang lam dayah. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi pura-pura, han jeuet keu buet. Nyang ladôm ka jeuet bak aneuk, ka jeuet bak ma, ka jeuet bak ayah, ka lakée idin bak nèk, ka han jeuet bak nèk. Agak peugah lé nèk ho keuneuk mé teucok lôn. Kuna inta u dayah, hai ma, hai. Ha, ngat carông ibacut. Ngat na ureuëng beuet teungoh teuh meuninggai keunoe. Hai aneuk manyak tamban tamat SD, peue kajak jok u dayah. Nyan bék ilée tapeugah iteumeuhah mubu hana iteungoh pajoh lom. Meunyoe han ék ka tagun bu kuteucok lôn, puwoe keunoe kutagun keudroe ku. Meunyoe kah han ék ka magun, ka tagun ngon kutagun keu kah. Nyan kheun nèk, nyan bék na beuteh ku. Cok nèk, peuék becak, pasoe lam pang, gobnyan-gobnyan mé u dayah. Boh peue geupeupungo-pungo droe geuntak ngon tuha. Ka droe geubangai boh peue geupeujawai tuco-tuco geuh. Han bèrèh teungku meunyoe lagèe nyan cara tateumiké. Uroe kiamat teungoh barô tateupeue. Tanyoe nyoe tuco Nabi Adam, na jatah tamong syeuruga. Tempat kita di syurga, bukan di neraka. Seumoga na peumahaman, seumoga lé geutanyoe na geubri jalan keuluar lé Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong sidroe ma tuan. Gobnyan ingin aneuk gobnyan geuneuk peunikah laén. Beutat pungo. Peue jawai ma nyoe? Nyoe ma hana jak beuet nyoe. Ma teumon kupeugah tanyoe awak Plueng Hidayah tang. Lôn neuk teumanyong, Abiya, sidroe mak tuan, gobnyan geuneuk peukawen aneuk gobnyan, aneuk inong gobnyan ngon ureuëng laén. Seudangkan linto aneuk geuh nyang awai mantong jeuet keu lakoe nyang sah. Mantong lakoe aneuk gobnyan. Kiban huköm nyan, Abiya? Peue gak peunikah aneuk nyang keu meunikah droe geuh keudeh? Hai kiban geupeunikah, aneuk ka lheueh geupeunikah keu gob. Meunyo han sép jeulamé geutamah. Nyang geujak mita lakoe saboh treuk ngon meutamah jeulamé kubu. Peurumoh-peurumoh ngon gob, meulintée geumantong na. Alasan, mampu alasan. Alasan mak nyan, karena linto aneuk geuh nyan kureueng beulanja. Alah, hai budok hai. Boh keupeue geupeunikah jameun? Gara-gara han sép péng ka geuneuk peunikah ngon agam laén. Linto awai, meulintée jih hana icre lom. Ék that. Ha. Nyan bu langét jeuet geumé, entah. Meuteuh teukeudi nyang jeuet keu saksi Jibrail, hana gak dong keu meunyo nyan masalah. Dah hana peue geujak mita huköm. Geujak mita huköm keunoe, geujak mita huköm keudeh, hai mat keu gobnyan. Geubeudôh geujak jak u kantô kawakét, geujak mita surat pasah. Hana peue jak teken. Masalah mandum teuh. I donya nyoe jeuet teken-teken laju. Ha, teuh geuteken lé Malik Maut teungoh, nampak dok. Geuteken lé Malik Zabaniyah, hana doh jak. Ha, nyoe keuh nyoe nyang geukheun donya ka akhé. Nan teudup ka akhé donya, pakon tabi keuseumpatan keu ureuëng teumanyong-teumanyong bak acara lagée meunoe. Ngat tatuoh, étna ka peusoalan agama dalam masyarakat. Hantom tadeungoe teungku peutanyaan model-model nyoe awai-awai. Beurojéh-beurojéh hana. Nyang lawét-lawét nyoe karab tieb malam nyoe peutanyaan. Na peutanyaan, na ma tuan geuyue cre aneuk geuh, ikan na aneuk dara geuh ka lheueh geupeukawen ngon ureuëng agam, ngon meulintée geuh, geuyue cre aneuk, alasan, gobnyan galak keu lakoe aneuk geuh. Kan lagak-lagak that judul lawét nyoe kah? Kiban taneuk peugét nyan kah? Jareueng teungku, hana keujadian meunyoe beutôi aneuk dara gobnyan, aneuk dara geuh, meunyoe memang meulintée gobnyan aneuk inong meuseue, yah tuan, gohlom na dalam seujarah, di ateueh alasan agama, sidroe yah tuan galak geuh keu peurumoh aneuk geuh, hana geuh. Hana nyan, hana item Iblih. Nyan syarat meunyoe haleue lillahi ta'ala. Sidroe ma tuan han galak geuh gobnyan keu lakoe aneuk geuh. Sabab lakoe aneuk gobnyan aneuk geuh gobnyan. Aneuk droe geuh. Hana mungken sidroe ma tuan gobnyan jatuh cinta keu meulintèe. Keucuali si ma Jawa. Adalah jeuet ubak ngon nyan. Pat-pat lé meurampok geuh. Nyan payah taseutôt geuh, payah tatanyong lé, baroe seupôt ho na geujak, lam paya teuh na geulingkeue. Na isambui geudang. Hah? Han jeuet nyang meunan, desya nyan. Hah? Desya rayeuk. Nyang keudua, Assalamualaikum, Abiya, waalaikumsalam. Kiban huköm nyoe tateumé, nyoe tameu-utang bak bank, tapi hana péng untuk tabayeue utang. Ya, nyoe maté teuh kiban nyan, Abiya? Ék geupeuamphon desya lé Allah? Nyoe model-model nyoe neuk jak u Palestina, nyoe keu nyoe model nyoe. Kiban taneuk musyawarah. Utang barangkapeue utang payah bayeue. Meunyoe hana ipeumeu'ah lé po, ya ada ata bank that, payah bayeue. I bank pih nyang kon bank droe jih, bank negara. Hék teulom payah talakée idin na, trok bak arwah nyang ka meuninggai payah talakée idin. Meubak ureuëng nyang udeb habéh talakée idin, payah bayeue ngon adak bupéng bank payah bayeue. Man geupeugah péng nyan péng riba, ma teunicok hana geu riba, talakée utang pakon ka riba. Kok ayo ureuëng tanyoe? Meunyoe bak cok teungoh laba nyan hana riba, até ka ilakée bayeue, hana kuat bayeue lé, péng riba bak kah. Meunyoe riba bak kah han geujok pulang. Hareuem geuh, han jeuet nyan, desya payah bayeue, ata gob payah bayeue. Tanyoe ma, bék ilée tapeugah tacok bak bank, tanyoe aneuëk tameu-utang bak ma, adak ata ma payah tabayeue. I tanyoe ma tameu-utang péng aneuëk payah bayeue. Man bak aneuëk payah bayeue, sabab ata aneuëk payah bayeue, meunyoe ata gob sikoh jaroe teuh. Ma teungoh geumadeueng. Na ureuëng jak saweue-saweue aneuëk miet, ureuëng jak bak ureuëng madeueng. Tanyoe tajak-jak bak ureuëng madeueng. Ha, tajak-jak bak ureuëng melahirkan, kana tamé seudeukah. Ha, tamé seudeukah tajak jok, ha, bak aneuëk miet, bak aneuëk miet layon. Ha, nyang pat neuk na péng bacut bak miwa tapeugah. Ha, meudoa beumudah raseuki. Ha, ka bloe susu neuk beuh. Ha, ka keubah beugöt neuk beuh. Nyang pat nyoe seudeukah lôn jok, ka keubah kajak u haji singoh beuh. Kiban neuk seuôt aneuëk manyak bayi. Leupah geuwoe jamé, beudôh ma geupeusapat seudeukah nyan, gak bloe-bloe li keudroe geuh. Ha. Ka geupakée péng nyan. Nyan pakiban, wajéb bayeue. Nyoe ma-ma nyang ka peuhabéh péng aneuëk lam ayôn, bayeue. Peue neuhieng, na reuncana bayeue? Hai ata aneuëk tabiya, sabab ata aneuëk payah bayeue, meunyoe ata gob sidroe teuh. Keucuali ka ipeumeu'ah, lakée idin bak jih. Nyan até manyak-manyak jih kan, Abiya, ka kucok péng nyang ilôn kubloe susu keu jih. Ka kucok péng nyang ilôn kuwak bloe bajée keu jih, kubloe bajée keudroe. Aneuëk miet, ijih nyan hana pat talakée idin lom. Lé wali nyang geupakée péng aneuëk bayi nyang hana sisuai, payah pulang bak thon. Hana patéh neujak beuet, neukalon rata kitab meunan geupeugah. Beda jih Teungku, bék tabalot-balot huköm. Nyang keujeuet brok akai teuh, tapike hana tacok ata gob. Ata gob hana tacok. Tapi, hak gob na tacok, hak aneuëk. Abu Chik geuyue rot rueng bak tucoe. Nyan hana payah jok seudeukah. Tapi Ma Chik geuyue eu gutée bak tucoe, payah bingkok. Nyoe ka dawa lom kah? Nyang ka hana adin. Meunyoe Ma Chik pakon payah bayeue, meunyoe Abu Chik pakon hana payah bayeue? Jih kareuna agam, nyoe droeneuh ureuëng inong. Jih wali, nyoe kon karong. Teugaréh lam agama, jih na garéh droe teungku agama nyoe. Beuleuh-beuleuheun, droe-droe, neuh nyoe kupeuingat. Ha, tanyoe-tanyoe mak, beuhati-hati adak ata aneuëk, peugah beugét-gét. Meuseu ka lheueh tapeuhabéh, lakée idin uroe nyoe. Padum boh na aneuëk? Tujoh boh, man tujoh boh na tapeuhabéh péng jih, meusidroe gohlom tabayeue. Dan ie aneuk pih pasti peumeu'ah lah. Tapi meunyoe ipeugah, "Lôn hana kuat peumeu'ah, neubi lôn pulang, keuneuk bloe itanggai listrik." Nyang ka payah bayeue. Mai tanyoe na tabi bu keu jih tapeukoh-peukoh. Nyan hana kutong peugah lé. Hai peukoh-peukoh, tapeukoh bak seudeukah nyan. Na tabi bu keu jih peukoh bak seudeukah. Meulimpah paléh ma nyan. Hah? Péng aneuk geupeukoh, peue ma-ma budok. Ha, nyoe hai. Ha. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Na peue lôn neuk tanyong bacut. Lôn ibi peutanyaan lé ureuëng di Riau. Watée teungoh seumeubeuet, itanyong dari pat asal mula dua kalimah syahadat. Dari pat phon iteubiet dua kalimah syahadat? Dari hadis Rasulullah, perintah Allah, "Buniyal Islam ala khamsin." Nyang keuinam phon iteubiet? Syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, awwaluddin ma'rifatullah. Na ayat Al-Qur'an neubeuet. Ha, meunyo tamita na, dari pat phon dasar syahadah? Dari Rasulullah, dari Allah. Allah neujok bak Jibril, Jibril neujok bak Muhammad. Man pat lah hadis? Hai, di antara laén hadis nyang tabaca, "Buniyal Islam ala khamsin," Islam na karena limong peukara. Mengucap dua kalimah syahadat, beuna seumayang, beuna boh jakeuet, beuna puasa, meunyo kaya jak haji. Tanyoe ka lheueh tamucap dua kalimah syahadat, tapeugah droe teuh tanyoe ureuëng Islam, hana taseumayang. Nyan teungku hana jeulaih masalah. Keupeue na Islam sajan meunyo tan taseumayang? Keupeue tanyoe na Islam meunyo hana tatem puasa? Meunan-meunan lah. Selanjutnya, assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, kiban huköm teukeudi jika ada anak tidak mau mengurus orang tuanya yang sudah tua, dikarenakan masalah dengan harta, sedangkan si orang tua mempunyai beberapa anak laki-laki dan perempuan, dan di antara beberapa si anak laki-laki dan perempuan tersebut, siapakah yang lebih berhak atas orang tuanya untuk mengurus orang tuanya? Sekian, Abiya. Meu'ah, teukeudi salah bak lôn teumanyong. Hana salah. Nyang salah, keupeue roh tatanyong. Peutanyaan hana salah, nyang salah keupeue nyoe peutanyaan. Pakon meunan Abiya neupeugah keupeue nyan peutanyaan? Nyan keuh nyan mak. Nyan keuh nyan ayah keujadian. Ma ka tuha, yah ka tuha, aneuk geunam padum boh. Tanyoe ma, tanyoe yah, taro darah, taro ié mata. Uroe malam lé geutanyoe teraniaya, tujoh droe aneuk man tujoh seulamat tarumpok beukawen. Sampoe trok bak tucoe jih mantong tanyoe dom. Aneuk jih tucoe tanyoe tarumpok dom. Tarumpok jak jaga, mandum tarumpok jaga. Tiba-tiba sakét ma, sakét ayah, tamong u rumoh sakét, aneuk tujoh boh. Hai tem éh meusidroe, ipeugét aréh. Malam nyoe éh kak, malam singoh éh adoe nyan, malam lusa singoh éh adoe nyan lom. Itanyoe tujoh awaknyan dua teutai, tujoh boh aneuk até sakét geutanyoe, hai tem éh. Nyoe na peurtanyaan. Na aneuk geuh nyan na padum boh, aneuk agam na, aneuk inong na. Mak ka tuha, yah ka tuha. Nyang hak uroh di antara ramé-ramé aneuk soe uroh? Meunyoe gét nyan na aneuk geuh, nyang ka aneuk geuh tukang uroh. Aneuk teuh, bandum aneuk wajéb diuroh ma, diuroh yah. Nyang peunteng ureuëng syiek nyoe beuteururus. Meunyoe meudaleh sibok, mandum sibok. Aneuk jéh na sibok, aneuk jéh na sibok. Mandum na masalah droe. Tanyoe tameuabéh, siteungoh maté, rab-rab maté bak tapeurayeuk aneuk. Tapi, aneuk tanyoe, watée tanyoe sakét karab maté, kon ijak peuubat, imeudoa ubak maté teuh. Han ék diuroh. Seuréng keujadian nunggu. Teukalon-kalon ureuëng geujak beuet Yasin bak ma geusakét. Kok brat ka sakét mak geunadak. Nyang geujak ngieng aneuk miet dayah geuyue beuet Yasin, geuyue jak dewan guru sidroe. Ka ijak, itanyong lé dewan guru, "Kiban kuniet nyoe cupo? Kiban kuniet nyoe kak keu mak droen nyang brat sakét nyoe?" Ijaweueb lé ureuëng po rumoh nyang jak ngieng ureuëng beuet Yasin, "Neuniet kiban nyang gét." Maksud jih, tameudoa bak Allah Taala beugeubri lé Allah kiban nyang göt. Maksud droeneuh, hai tauroh lé ngku. Berarti iyue beuet Yasin bubagaih maté teuka. Itanyoe mak, watée aneuëk sakét teungoh malam, ngon tapak tapeuplueng u rumoh sakét. Hantom na peureunah ma watée sakét aneuëk, ayah watée sakét aneuëk, geumeudoa aneuëk nyan bubagaih meuninggai. Na meudeh kan jeuet geumeudoa bubagaih meuninggai geupeugah laén, bahasa kasa. Han ngku, cukup sayang teuka aneuëk. Tajak mutang péng rata sagoe. Tapi aneuëk watée tanyoe sakét, imeudawa. Sijih peugah hana péng, sijih peugah hana péng. Hai teuh meutreun-treun péng ngku. Nyan padahai hai mak meutuwah, tanyoe mandum na mak teuh, tanyoe mandum na ayah teuh. Nyang tanyoe reumpok lawét nyoe, nyan kon ata geutanyoe beuneuteupeu. Ata ma teuh ka geubri lé Allah keu geutanyoe. Masa tanyoe lam kandongan, tanyoe nyang ka jeuet-ka jeuet keu ma mandum göt tameudoa keu aneuëk. Ima tanyoe jameun geumeudoa tanyoe lagée nyan cit. Geumeudoa beumudah raseuki teuh, beuna moto teuh, beuna rumoh droe teuh, beuna dumpu-dumpu. Sabab teugeujak gobnyan geuéh tanyoe taéh bak rumoh, tanyoe taéh bak rumoh sewa. Beuôk rumoh. Até geuneuk jak gobnyan ka hana pai éh tuco, han geujak-jak. Tidak ada nyang hai mak beukon hana jak bak rumoh lôn, rumoh cék, ya. Alah, hai aneuk meutuwah kiban kujak ramé-ramé. Nyang keuh hai mak hai. Aneuk meutuwah beumudah raseuki nyang kupeugah jambo beuôk, teuh neujak-jak droe ngon apa kupiôh. Geumeudoa, cula calo geuh. Sabé kumeudoa keu kah, hai aneuk meutuwah, beumudah raseuki keuh. Hana treb teungku, ka na péng tanyoe, ka na tanoh, ka ék tapeugöt rumoh. Nyan kon rumoh tanyoe beuh, rumoh ma teuh. Doa ma tanyoe ka geuteurimong lé Allah. Meunyoe ka lheueh rumoh, tanyong bak gobnyan ilée, gobnyan pat geuneuk éh. Ka ma nyang geutunyok lé gobnyan, nyan ka ma gobnyan. Meunyoe hana, weueh até geuh, bahaya teuh. Hana barang-barang kaho teungku ngon ureuëng syik, hana barang-barang kaho tanyoe ngon mak teuh. Ha, nyoe geuteumanyong lé ureuëng nyoe, peue aneuëk nyang tuha nyang payah uroh ma, mandum sama darah. Dari bantujoh, adoe, aduen, aneuëk teungoh, mandum aneuëk tulot, darah ma nyan cit, mandum payah tajaga. Dan droeneuh nyang ka geupiléh lé ma nyang ka tuha, nyang ka geupiléh lé yah nyang ka tuha, di antara aneuëk ma roh geutanyoe, geukheun lé ma, "Hai nyak, ilôn kon, meunyoe ka peuidin kuwoe bak kah mantong jeuet." Nyan bék nak peugah, "Lôn eu ilée mak, lôn ci tanyong ilée, bak ayah aneuk miet." Hana payah tanyong. Hana payah tanyong bang bak peurumoh, "Kuci tanyong bak mak aneuk miet lé mak kiban cara neuwoe keunoe." Hana payah tanyong. Meunyoe ma tanyoe ka geupiléh rumoh tanyoe, nyan ka keuneuk beureukat geutanyoe. Ureuëng syik nyoe halôh that peurasaan geuh. Pakon mak até tangieng, mak-mak nyang ka tuha dum, mak-mak man ureuëng, teumasok mak lôn. Nyai geuh nyang gaéh bak rumoh nyoe siat, gaéh bak rumoh jih siat, pat nyang aman geuh. Teunang geuh lé keudeh bak rumoh jih, teunang geuh lé keudeh bak rumoh jih. Tika meunan ureuëng tuha. Dudoe geupeugah, "Ilôn kutinggai bak droe keuh mantong jeuet." Hana geulakée tinggai teungku payah tayue. Pakon? Di antara doa manusia nyang paleng beureukat, paleng mustajabah keu geutanyoe, nyang keu doa ma, doa ayah teuh. Meuseu malam nyoe, droeneuh neumeudoa bak lôn. Ha, meuseu teukeudi lôn lakée meu'ah, nyoe lôn lakée meu'ah kan keu peulaén. Neukheun lé ureuëng droeneuh, "Abiya, neumeudoa that keu lôn, neumeudoa that keu aneuëk lôn." Keu aneuëk droeneuh, nyang paleng gét doa keu aneuëk, doa droeneuh. Nyang paleng gét doa keu aneuëk, doa ayah, doa ma. Bak ureuëng laén tanyoe meudoa cit. Meunyoe tanyoe taneuk yue meudoa bak gob, doa ma, meunyoe mantong ma, mantong yah, beudôh yue meudoa bak ma, bak yah. Nyan adak lam kitab meunan geutuléh. Adakah kamu masih punya orang tua? Masih. Pulang, minta maaf, mintalah doa sama beliau. Lôn na lôn deungoe langsong, Abu Kuta geubri jawaban, di Kuta Krueng. Na sidroe ureuëng geujak bak Abu Kuta, hai, na keumudah raseuki geuh, ngon moto geujak. Ngon saboh keuluwarga kaya geuh. Susah sabe. Na masalah sagoe nyoe, na masalah sagoe jih, geujak geumé keuluwarga-keuluwarga, aneuk-aneuk, geupeugah haba ngon Abu, inong geuyue meudoa bak Abu, dudoe tanyong lé Abu. Boh ka, droeneuh teungku na mak na mantong? Na, na peugah. Ayah mantong? Mantong. Keuluwarga na, na. Keuluwarga kiban Abu? Kak na, abang na, adék na, na. Na tiep Abu. Dudoe geutanyong bak ureuëng inong. Droeneuh, teungku mantong mak? Mantong. Ayah? Mantong. Ha. Woe inoe, meunyoe peureulée ngat seuleusai masalah droeneuh, woe inoe, woe bak mak, mandum mak, mandua boh mak, mandua boh yah, peugah haba beugét-gét, lakée meuáh, wat na masalah, lakée bak mak bak yah, beugeutem meudoá, lagée sigohlom keujadian meunoe. Nyan Abu langsung geuvonis, karena geuteupat masalah. Geuakui dudoe, na masalah beu, lheueh nyan hana timang. Nyang ka jeuet beubahaya, Teungku. Meunyoe ma ngon yah tanyoe keucewa keu geutanyoe, nyan hana lé jalan keu geutanyoe untuk tamita bahagia. Berbahagialah bagi geutanyoe nyang mantong mak mantong yah. Maka, bagi ureuëng nyang ka hana lé mak hana lé yah, ma tanyoe yah tanyoe ka lheueh geumeudoá keu geutanyoe baroe jih. Mantong meusambong doá ma doá yah. Nyan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, sisihkan ala kadar. Setiap saat, hadiahkan kepada orang tua yang sudah tiada. Insya Allah, Allah akan geutuka nyang laén. Kenapa? Karena itu paling barakah dalam kehidupan. Wallahu a'lam.